ici en Pologne. Est-ce que tu es satisfait de ton performance ici, la Pologne? Oui, bah, je vais pas dire le contraire, bien sûr, oui. On a mis un game plan en place et au final il a bien fonctionné, donc oui, je suis assez contente, ouais. Vraiment. Zapytałam, czy jest zawodniczka zadowolona ze swojego występu. Powiedziała, że tak, co prawda plan był troszeczkę inny, ale zdołała to dostosować do tego, co się stało w klatce, więc generalnie jest zadowolona. Czyli jaki był to plan? Jak wcześniej zastanawiałeś się, jak będziesz walczyć z Lubońską? Le plan, c'était quoi en fait? C'était de la boxer, de la mettre au sol et essayer de la finaliser au sol. Więc planem było boksowanie w stójce i kończenie też w stójce, ale stało się inaczej. To co spowodowało, że w takim razie wybrałaś parter? C'était quoi tu as choisi finalement le plan de faire du grappling? Oui, bah, j'ai choisi ce plan parce que je sais qu'elle elle est plus forte en boxe sûrement que moi. Et donc moi, vu que mon point fort c'est la lutte et le grappling, du coup j'ai essayé de mettre en place cette stratégie. Wybrałam tę strategię, ponieważ poczułam, że ona może w sumie być w ciągu walki, poczułam, że może jednak dominować mnie, jeżeli chodzi o tę stójkę, więc dostosowałam to po prostu w trakcie jakby pojedynku. Czy czułaś się dużo silniejsza fizycznie w parterze? Est-ce que tu étais plus fort dans votre combatteur pendant la fight? Je sais pas vraiment si j'étais plus forte, j'ai pas trop eu le temps d'analyser. Mais bon, bah, le résultat est là, donc du coup, je pense. Tak dokładnie nie potrafię tego w sumie ocenić, nie mogę tego zdefiniować ani zanalizować, ale widzimy jaki jest rezultat walki, więc generalnie chyba po prostu jednak byłam silniejsza. Kiedy wpiłaś to duszenie, wiedziałaś, że to skończy walkę? Quand tu as fait ton grappling de technique de la finale, est-ce que tu sais que c'était le final de fight? Non, je savais pas du tout. J'ai essayé la technique qui m'est venue comme ça et bon, bah, elle a fonctionné, donc tant mieux pour moi. Wcale się tego nie spodziewałam, że to będzie tak dopięta technika, która zakończy tę walkę, ale starałam się robić to, co dostosować to wszystko do tego, co się dzieje, także okazuje się, że się udało, także no jestem zadowolona. Polska będzie jej się dobrze kojarzyć. À ton avis, la Pologne, comme le pays ici, en fait, dont on, comment tu sens en Pologne ici pour la tête, pour ta fête? Je me sens très bien. Au début, les gens, je trouve qu'ils sont un peu froids, mais après très accueillants. Non, je me sens très très bien, ouais. Teraz czuję się bardzo dobrze. Na początku jednak było mi strasznie tutaj zimno, ale potem się zaklimatyzowałam, no a teraz zwycięstwo, więc czuję się bardzo, bardzo dobrze. Jak ocenia tą halę, tych kibiców, którzy tutaj tak gromadnie się dzisiaj zjawili? Czy to był jakiś taki element, który ją zaskoczył, jeśli chodzi o to, co zobaczyła, jeśli chodzi o MMA w Polsce? Est-ce que tu es choqué de la place ici à Szczecin et de tous les gens qui sont ici pour voir cette fête du MMA? Alors j'ai été impressionnée par tout ce qui a été mis en place pour cette organisation. C'est vraiment un très gros show. C'est mon plus grand show et j'avoue que j'ai été très impressionnée. D'ailleurs je félicite vraiment l'organisation et toutes les personnes qui ont contribué. Bah, c'était vraiment top. Jestem pod naprawdę wielkim wrażeniem tego wszystkiego, jak to jest zorganizowane. To jest bardzo duży event i ci ludzie, którzy tutaj są, którzy współtworzą i którzy się przyczyniają również w produkcji, to jest dla mnie naprawdę wielki szok i bardzo mi się tutaj podoba. W takim razie zobaczymy ją jeszcze w Polsce, jak to wygląda, jeśli chodzi o jej ustalenia z szefami FEN. Est-ce que tu voulais faire ton fight, combattre ici en Pologne encore une fois en combattant pour FEN? Oui, pourquoi Le contre en fait. Oui, pourquoi pas, notamment pour la ceinture éventuellement, ce serait pas mal. Oui. Tak, bardzo bym chciała walczyć dla FEN-u i generalnie mam nadzieję, że to się stanie. Merci beaucoup pour toutes les choses. Merci. Chcieliśmy podziękować również Paulinie Klimek, która zdecydowanie tutaj przetłumaczyła.